نعمة من بعد موتكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Partamo nan samo kito utamokan, puji basarato syukur kito aturkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabagaimano Allah telah malimpahkan banyak nikmat kapado kito nan basamo, sahinggonyo alah dapek dek kito bakumpua-kumpua di Surau Batuang pado ini malam. Oleh karano itu, dengan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Sataruihnyo, salawat bairingan salam kito hadiahkan kapado junjungan alam dunia wal akhirat, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mano baliau yang telah bersusah payah ataupun bakarajo kareh mambaok kito umat, samanjak daripado nan kalam, kini kito lah dibawo kapado nan tarang, yaitunyo Islam yang kito rasokan pado saat kini. Jadi, kali nan partamo, Al-Mukarram yang samo kito muliakan iyolah guru kito nan basamo, dan juo baliau kecek tadi urang babaru di siko, yo. Nan baliau urang babaru, nan ambo urang babaru lo. Karano baa tu, nak manga Tuangku promosi, nak promosi, yo, sabana tu. Ambo urang babaru lo, babaru tibo. Kalau baru lah lamo, yo, labiah satahun. Mari kito doakan guru kito. Alhamdulillah, mandeh sanak yang hadir. Yo, alah namuah guru kito manyampaikan pangajian kapado kito, lai diluangkan wakatu untuak kito, alhamdulillah. Mari kito doakan guru kito badan sehat, tubuah sanang, rasaki mudah, dan selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan tadi guru kito tu bagarang mah kecek tigo, nak ko dapek nak batapuah ni, nak. Raso dek ambo kamari bukan untuak maaja kito, akan tatapi ambo samo jo kito nyo baraja jo kito, sabab guru kito lah ado, kajian indak ado di baliau. Yo, batua tu mah. Mari kito kaji nan disampaikan oleh guru kito tadi, mari kito samo kito aplikasikan di dalam kehidupan kito sehari-hari. Ah, kato guru kito tadi, kok talingo diambiak ka pandanga, kok di ati diambiak ka panyimak, ah, kaji kato guru kito tadi. Oi, jauah lah, banyak tak pernah manjadiak gagah awak, ya. Makanyo awak nak diacuahnyo, ya. Ah, kaji guru awak tadi. Ah? Masalah keimanan, ya. Nan masalah keimanan tu bana lah, nan lah yang mulai maniti di awak. Iyo tu ndak? Cukup bari salam, kini ambo akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahli nuzul Al-Quran, kato Nabi, samo jo aku di sarugo nanti, nan kato Nabi. Suai tu? Suai. Lai amuah samo jo Nabi di sarugo nanti? Lai. Ah, mano partamo marilah kito, ketua kito tadi, Kene ketua wakil rakyat tadi, maninggakan pitaruah kapado ambo. Ambo nyo ka basalam, basalam ambo ko salam barisi, balimpah pado kene, tamasuak panungkek, umumnyo nan badapat di nagari lah. Ha, sabanyak 150.000 rupiah. Alhamdulillah. Terima kasih. Kirim untuak induaknyo, untuak ayahnyo maningga, 10.000 rupiah. Ko dari Mentaraya, balimpah pulo dari induak panungkek tadi, 10.000 rupiah. Oh, tentang apa ya? Ha? Atau dari Nyamaya, kakanda, 10.000 rupiah. Wakau dari Ujian atau, Ujian sini ayo. Apa diserah kepada orang atau yang tayangan? Ah, kau pun. Ah. Wakaf dari kami, satu Nian Sinon 10.000 rupiah, Sutan Siam atau Siwar 20.000 rupiah, Sutan Pian jo si Ai 20.000 rupiah, Nia 10.000 rupiah, Minah 10.000 rupiah, jadi jumlah 70.000 rupiah. Si Yun, doakan sagalo arwah tutua nan basangkutan 20.000 rupiah. Ayo, Ahmad Siid bin Iman, mewakafkan sagalo arwah tutua nan basangkutan inyo 10.000 rupiah. Eda mewakafkan sagalo arwah tutua 10.000 rupiah. Emma mewakafkan sagalo arwah tutua 10.000 rupiah. Pak, jadi. 20.000 rupiah. Sultan Haji Syur mewakafkan sagalo tutua nan basangkutan 15.000 rupiah. Amak, atau Amak Bola, mewakafkan sagalo arwah tutua nan basangkutan 15.000 rupiah. Jumlah, ya, sabanyak 1.470.000 rupiah. Ambo ulang baliak, infak nan takumpul sabanyak 1.470.000 rupiah. Mudah-mudahan infak yang Bapak Ibu salurkan, ya, dalam acara kini, mudah-mudahan dibaleh dek Allah Taala nanti di akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Kok ado nan talantuang nan ka naiak, tasingguang nan ka turun. Mulai dari protokol tadi sampai berakhirnyo lelang nan ambo imbaukan ko, kami maminta maaf. Kalau ado nan bana itu datang dari Allah, kalau nan salah itu adalah kami baduo. Ambo akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kompak, my YouTube Kembara J Channel, bintang kreasi muda. Nah, di situ sanak, jan lupo subscribe, like, dan share ya. Atas perhatian dan partisipasinyo dunsanak di mano pun sajo barado, baiak di rantau maupun di ranah bundo tacinto, khususnyo di ranah Minang, denai ucapkan tarimo kasih dengan satuluih hati. Nah, apobilo tajadi dokumen arsip, baiak barupo kesalahan jua kekurangan, tanpa disengaja maupun disangajo, mohon dimaklumi dan dimaafkan.